introduce myself. Tapi saya rasa bahasa saya lebih bagus pada English lah. Jadi mungkin saya cakap bahasa campur lah. Ya, okey, bahasa campur ya. So, ni saya ni Chia Hui Sai, dilahir pada 1948 lah. Sebenarnya di 47. Umur saya dah dekat 80 lah. Satu tahun, agak 1 tahun kurang kan dah 80. Jadi dulu memang saya ni pelukis yang apa dia, still life, halus, seni halus dan figuratif lah. Tapi dan lepas tu kan tahun 2022 saya ada satu soro sini, memanglah lukisan itulah halus. Lepas tu saya ada satu lukisan untuk siapa ni, ambassador Singapura kan, dia datang rasmikan untuk hadiah itu, untuk hadiah untuk dia lah. Jadi lepas lukisan itu pemandangan ya, scenery. Nanti dia tanya apa tajuk ni, The Sound of Silence. Oh, bagus lah Sound of Silence. Lepas pameran lukisan figuratif atau still life itu, next solo kan, itu The Sound of Silence. Tajuk ini lalu lukis pandangan, scenery. Tapi tiba-tiba lepas itulah mata saya lah, umur dah tua lah, mata saya lah ada masalah tentang nak pergi treatment lah, surgery. Agaknya tahun 2023 kan tu. Jadi lepas treatment itu okey, tapi latang dah masalah lagi, mata macam tu. Jadi nak surgery juga. Macam sekarang mata saya macam amat jahil lah, macam tu lah, dua mata besar itulah macam saya itu lah tu. Jadi saya dah janji Vincent ada buat satu pameran solo di sini, tajuk itu Sound of Silence. Tapi lah pasal masalah mata ni lah, delay. Dan di masalah mata itulah jadi ada mood lah. Jadi lemut tak mau melukis lagi lah. Tadi delay sampai malas. Nasib baik ini Vincent Loy paksa saya, dak janji, dak fix tarikh pameran tu bulan 3 28 aja.